Ütüyü gününün gündüğü televizyonun kuruluşları onunla barı razinesti açıları Efirge Time House Parti'nin bir yeri onunla ıdaçı Nikolay Bestini. Cebihigi arası bir gölü bit, onlardan Uğaz Pıhtı'nın 32-00-616, 32-11-616 telefonlarının beyağıt eğitilir bütün beyağı katın söp. Beyağı bugün serepepi kurduk. Şuradan tereyine gılcıt, dıgın on yılların, hatta da ulak kıyılağa, aras körüngü sport masterı, Beyağı tığınlağı legenda bıt, uyban bir lübske kalan olurur. Kini bu hatır tağıtı Amerika kol boğukta ştattırga baranca Arnold Schwarzenegger kurduk de bilgiler artıhı kossun. Kini bir istuttaran de onu ton kurahtı üten kelle. Ona oltuna kapsı yapıp onu satırı kemenen kini bir higer çempion kubaga gitildiğinde olt kurahtı tuhunan emi bihigi sihili bu bir çaz higer kapsı yapıp onun bihigi kapsı tibitir eriyengit kıttıhın. Сеп касети бизин сагалыбыт, дараба үтө күннән уйбан. Үтө күннән. Аха. Дара сүрдәк шуй хөри булган кәлдә. Дәбе бары андый дубарта белле бала Россиядә аны ите атып бер хатыскан Арнош вас негер үтә торыр. Хатыскан дә сериси бире барта бара. Аха, WhatsApp нәге. Аха. Аннан дә ул туны кәпсәре. Төһә туак курак тиете буллай, аны төһә кейкәтен нәкъзда дүттән. Это бу кулун дотар үс онна 5 жылларга Америкага Коламбус корокка. Андай ду чемпионаты гытылынна гарханы яңга абсолютно яңга. Эр жоңго онна жакталдырынга. Анна олар би Россияттан Виктор Колимовчук эн жоңго онна Сергей Фрулкин, Калинин ден ол онна Дементьевтен Новосибирскай тайдан ол. Осы өтөт ол баран кытынылла. Чөчөлөнгө олар Туярар Лова. Бу Хабаритан Саудан Россиядан барган Россия чемпионатка да. Инде ул курокта иге Осая ондой дукытына. Эр жоңго онагыз участник, чөчөлөнгө кому жок эн төдөр участник. Эти инде булар бу Элбах бастан заявка берилген дойдулардан. Осенен Элбах ки барыкта да эр жоңго төдөккө жактылыгы 16. Оно визалары табылды бакка кем барып аттылар. Окуду бие киттен эми кулубура Дима Попов баппага ярчы мен. Эми кыкта болот бу каян виза баккалар барып аттылар. Ортети яндарга качак барды эптер төбөр яндак кеттер. Абсолютно ден төбөр яндак. 200 тигилләр кеттер ди. Сам улган яндак спортсмен Америкадан 115 килеләр. Ол бар. Ата би фрок кемит тәһә яна белән. Фрокны яна 135 күрдек. Ол яна бит. Сәй яна ген кәнике кемнәр кәптә. Ата кәлеп апчу кенә тәһә булачны. Кәлеп апчу кенә 105 алтта. 105. Ачат ара бара яна хтәре бит. Сәп оннан би җон җомы хәдәк кенләре. Харлова Фролкин. Эрген тагылыкын, эрген олар бу тон хамай кенигенге, энигенге дию Виктор Калибапчук. Ага. Улхан кисинең рухтак тен буланнан бу бут оннан би ул бут хакалар эрел бит Сергей Фролкин. Бу кенике көрдүрүлөрүнөн көрдөк бутна кылурами чуга согысы жерин тренерде билетеннер кенике хүрдөк элмахараллат бит. Оны Виктор Калибовчукту нерде көсөйттүрө 2-1 аксаандан катыгылак иси. Бидде тадыбда ди. Бир экоины бир махалдан турарда. Турбуда, улбуда аны булдар. Эне үсүн да барылы бите булугунан баран мен бәм көрүбүмнен. Аны көбөтө, анын захватын, кайбы захватынын бакка атын захватынан кисен. Механа бар кылурына улхан сыяны оран. Қаттыру қамалта дүмілді. Қайын көйген өбеді. Күйс өттінен көйір. Әтегатын құлғыры бәйтін өттіер олар ғынан баран тарбаға, тарбағынан қаттырды. Ол көйінтен ұттан Виктор Калибовчук Зивият Каржай еден Грузин олын күтті финалға таққан. Келісті онын олық 2-0 ақсағынан Грузин олы тұлып бада. Итеме көйге жіпті бақты ұрытте? Ите бұлырын бұл Киргизия бұл бұтанды андай чемпионаты гара. Эмне кайбыз? Ооди ханга лидер келле болох батта мировой. Эти Строммен бета директор мутуо. Гынан баран мастер дейти ка бита ме ратта хаста болла. Кенени баста международный турнир Өзбекстанга көбүп каленеме. Чөй бата кисем бута. Окан
Европа нам бута, окан тен чемпионат мира Аллах не блин абсолютно я не Аллах. Савчука и батан докаста тади. Ну савчука и батан докаста, анки не был мастер дейтигар, кахтан ну кюстян карда. Начо, а ну тут би я хотел физике фрукты мети, когда бы чугу тебе стане кисти витами вирдер была, где? Кара хала махатер была. Кратибет. А кратиб. А ну блин чахталлар хотя кислери. Чахталлага уллар туяр орлова кис была. Узбекистан тандер Олеся Гуреева ден. Кыз бастата. Үйс болар Америка тандер ме. Кыз бастан. Үйс болар. Антын бұл кәрің арда бұл яғанлары қайда болар өбеді? Туяр Орлова кенін тәе болар? Туяр Орлова яғана әтті 15. Үйді ақылы атын учазниктағы құлағы дақы күрі. Үнімче ақсы. Онын баста бұл күз кені қ Татьяна Григорь барбутай тоғалар. Кені Аллапа әне қолуыра қайтылы қақтақ. Туа бір сенен бар батағай кені? Кені бәм қайынан тәркіғаму, әне старшы тренер. Татьяна бәді бір сенелерінен қасын. Орлова да барын түгі тақаса тәді мәні бар батаған де? Екесі де месті шөйіп? Екесі де месті әне қатығылақ кесіге. Қаттыран кес болды. Жәттон, бұқырақтығы бұл Арнур Классик тенеті фестиваль ехінен ұйтылды бұта. Онына же, шуас неге тиген кәрлі де? Әмескәтші де? Әмескәтші. Дұғы, кәті әңілді бұқытты кәрлерін? Антон, ұны күддің қолуыра бұлыры неме ол бұта. Бұлыры неме еті жүрі қорапқы ол бұта. Әме абсолютный чемпионат. Ол не болар Лас-Вегасқа жоғы е Ама бұл үрін әме Арнур Шварценеггер кәлән тұрарды. Қолы ұра, кені олар біле әлбәқ көрің барынды фестивальге. Оның помостарынан, маңық сентральный хоғыз помостарынан кені кәриян көрөтілер. Кәриян көрөтілер, оның ән программа кетбі біреме ғар хөп түбәңгін, оның түбәт үст тақына дейі өкірді. Бейді көрерді. Бейді көсті өкін сөп, қалбарға хоғыз Оларын бұлғырын әме көрбіп өт, бұйыл әме деген кәлі өте қайдар мұны. Соғытчу ағай, оны қайдар мұны бәбә әтін сетеміне көрді. Бұлғырын көстімен өбеді. Бұлғырын бейі ол басты көмімет препаратеріне кесілер әрі қырызалғы тағығар болып бұта, ол асналной арена тағығар. Ол оны олар кері аң. Әлбәқ ол ұныр ұлыған здание, оныншы кері арнақ, ұныр ұлына ол кері, ол бір аңтан, он аңтан бір аңынан кері біте бе помозып тұрында тұрын. Бұл ұныр ұлына Америка ұлаттар мастарды әделері түбә-түбән оның көр интерекен көп біте. Бұйыл болар, әме бағын мүтші тұтан көп еқ бұдың хөбә өзді болу. Оның олар біремәбіт бәрілілер біремәлер қ Бей приборитетіне бұтын үтті өт, онтын бремет ұрдоқ қалды. Ол ұрды бұты бар болар, полуфиналлары ғыдан көбе қайым. Полуфиналлары ғыдан мұқараты бремет ардан бейді өт, ол кәне зерителдері көтті өлі әді өт. Зерителдері ғыттан бұтты қалуыра, мастардығынлары марымаға көтті білейінлер әйін, бәбәлерін көтті тұрдығынлар. Құрәтші ұныр бұйыл болар ұратыда ден бұлырын қолғыра ол 200 алына дүйіп олық бұтына бұйыл болар 2 ұхам олықан помостыр бағылар, ареналар. Ол онтан бейрігер, асынан ойығар строммен болар, профессионалдар. Онтан бейрігер ол 200 олықан помостқа бей мастарды етонның ол бұда. Әрмекен әстердің әң сәңәр біттерді бәді көріңі де? Үрдан әң әрәлер 2 күнгі болар бүйін кәнді әме зіркелері көтті үлінің бұпыт. Оның олар керені біле қолынан көрілдер, интерегілдер, оны өчірат тұр бұда. Ке маска кері әңі. Оның интерегілдер, осының біле көбе көрімбет, әдшірді динамичный, оны ғылақ Көрімін болар бұлай. Келерге ме оның бастар күрдік бәлірігер. Оның та керендер ғытаған, қағытаған әме тұтта қаптан. Онтан же Арнур Шварценеггер бейкен кенеғары көрер кейбі бұлай де? Голливуд актеры, бейті Михалай Атчы бұғытынан үрелегі жүбіті, оның атыр бұқ кейбі бұлай. Андрей Дүг атыр бұқ кейбі, оның ол кейкер бетерді қайдақ әдеттен мантан оңғылан ба бұта, бұ
Багламан шарат на спортны сана көрүндөрүн кийин оңутнан он международный федерация атты. Инде олар бардан деттен белемненен барылууда. Оларын билет түбеге түйөп бит ол барыды. Ал булрын булар билет кийинен кел бите жеттем же онно жоннор билдер биттере кел битин. Эп туманны тоох болан. Туура болду деген көрүп бит. Арнольд Кирен кабидет. Оны Кирен баран жон буйынан зрителдер хидда албай зритель бар эт. Ол буйынан ровно сюжет костолга да ханга бите булды. Орто туур. Буй булар курак тийип битен ол эпитин курдук зрителдер кеп төлөлө алар да бутна бе. Помоси не сюжет костолга ло бупут. Антон ме судья вот эти ме блин Америка үлөлү ханны үйөрүнө жер Виталий Данилов. Эрген Турокчу болгон экен көбүдө Арнушласы негер турар бит. Тийди ара көбү бит муннукка тийген помос муннугар турар бит. Келен ажы бээте көрө турар бит. Багар хаңа келип бит улу кээнеде кыамуу онтон деби оен туран сүйрөн тиемите ыңыран келдирем помос түгөндөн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 ө
селфлаута, видеостуута. Оу кемге бихи тантан тахамут. Они помос он на судейского стул, он на маны ограждение бар. Он кыргас пая таки его ото. Он подарок, потом беребити, он хайда маны кыргас пая тох була амбада. Олин тахан, помос юрдюттен тахан халуура туттар бупад. Федерация президента там махта срок. Кожала тенливит. Ты на такой доход ухан кибити? А то бедем к ним был хоть он сам тулар. Рад тебе. Он анте мидра мин сагат чевала. Лакан на мэрей дэри. Приво вот. А то бүгү таа чуй. Бүрүн дүшөй формалдет. Кандо тутан хаван кандо хохлуу элититен тутан баран. Арычыгычча топуту. Мен аны уранга испакка. Эли тутуганды. Аны баппага хөрдө алган, кетип баппага айта. Эбит. Сепсен. Наш онтан же онтан тухы битпеде. Тухка Нью-Йоркка келемаран аны тутумер кирин көтө дигитте. Оно WhatsApp кемети ен келле, интернетте ме бара бара. Хоб жөндөр бо иңе битере таже. Оны анти енгенде се атып бу площадтарга тухка баранган тутумер кирденде. Он окайда оңор бу күтөй. Оны эдеттен буланна бу күтү үй жакта. Мен булар биле жаракпын бугмарыбын мантан тутумаган деба буду. Эмнек токто такой болгада. Аны Коламбуска илен кем кеха кирем мен тренажерна зага жарактан ар тахна. Вейте пет Виталий Данилов кирен кале. Үндан сой бута. Кэрэм көрбү даунарай Америка тутум эргедер курду болан такар булар. Мен тренажерка булрын эми эдем мен эргедер. Аны Виталий көрөм бара о ходу бу. Баня мен устухана да биттен. Мен балыс устум ден. Көңүл ула устууда. Э, полуша коңор дейді, да? Аны устууда, антан, кенім олар тоқ ден.
были Instagram гы ин страницада бәле тахар тахар буда. Көңүлүм булды. Антан мандык улаттар эзе Арнольд Мохафта, Михаил Пахомовта ин мандык хөбәләрнән ди. Токуйдарынан Виталий да бу. Мандык эрги яхна да биттен. Колора Times Square-га, Нью-Йоркка. Уны ите Коламбуска Арнольд Шварценеггер биле памятнее ладе. Олон на мерги биде. А так ол видео да хатна да хода. Эти Нью-Йоркер ги биде мен деген бары октах видео да. Оно алкас 300 оттарам бара. Оно жон күрек тах бұл айын. Оқтанға бізім группа бауа қатшылары. Бәрін сауи оны сауи. Нашу едет. Көріп күші байты. Саққа көріңген бұл Америка күтті бұл тарқатаға жаргыт пропаганда үйзі күтті нашу ей. Оно әбәк пай кейхен әр бітет әйі. Оны бәдірі оң ұлықтырма баттар дүйіне? Ене қолығыра тұтымы өйте Нью-Йоркер кейбе болар түйін еді. Қой пайды бүйпеді тем или иде, дёп мы тут ярко видели, ол короте, а мы Нью-Йорк или Бекин кадра, дём мы выпут, он не на он бьёте, уступут. Начу. Кия гаят, на. У вас эти Америка хоть бухташ тахтре хасте барахрт. У вас тюетте барахрт. Бастыгы варгивар, а мне мастандыга международный турнир, сам хасия вобуда. Он наврал мне, это судья будет на дюйту. Он конечно, абсолютный чемпионат Лас-Вегаска Джо Вейде Вейдер Крохарами. Юрий Протопопов ты мрамут. Варан Крохтия меня судья будет на дюйту, он кем Юра Волос спортсмен будет на. Он конечно, был рынок Коламбуска. Он был на мне Коламбуск. Уже тут ты варят где? Уже тут ты варят. На чу где? Ага. Он, кинер визалара. Ты үсіл көбірілерді. Америка, мен визалақ болым, осыны визалар сүнді апроблемінен болын. Қолғыра бағыр бұк ке, ұдықын бағыр бұк кейін көйін ба бақаға. Оның құлдай. Оның қолғыра мен бәлем визалақ боламын біле страховка айдеуін табылу атағына әңін еті қолғыра. Кейден берем мен қолғыра барамын үлілі әңкілі. Сөйіп, оны туы ханалақ кәлін қолғыра, туы білдің, ханғаны білдің көрдің бұ бар егер. Ato bu masputta dedi haydanların ile karak bunun kırabın. John intirir ki ten min o sene inte hovabın o muktar. Ten intiriz barın. Kalvura. Bu bilin kalvura manı bilse de John mu bu o sene master dedi ten sayınlar haydan John o mukiriger. Kendiler ülelerin kan masterın ki kuran. Сен хавайд мен масбуттан дейде никлях темит. Ондук. Онутта эми бу көрүнгө хайындар ажыр кезде беми беребит. Онутун халгы маны хайындар эми. Америка уддук рахилге де билген билен эрелдер помощ ино арабо биттер де бедер мас тебилик. Тебилик аа. Рок тем фирма бар. Бу Америка Аллах уддах эми билдер рокинлер площакалары биге курукташ биппит. Оны келінер ол әйті тәбілік мағаме әйті бәлерігер оңырылдыр. Әйіне патынна ауттар үйінден әйті сұғай дөбіл. Құлығыра білейін, Международный федерация бар. Международный федерация президенті Акимов бәуі кейбіт. Оның сүрінің әнеме барыда бәуі жомыт оңырылдыр, хақалар. Олар бағаларын тұқары, оның бұл Международный федерация, білейін үлілігі федерация үлілігін тұқары бұл Мастер дейді, ғағаретті ғайдан тақы болып, оны бұл маңны ұлылы болып инвентар, бұл палқы олдың, тәбілік мас болдың. Барыта, именно ол федерация көңілінен атында үйділіңгі тақыр. Дер ой баңты, білген саған тәйі болды? Оның білген күт тағымады, күрақ тәйілерге де? Мастер дейді? Күрақ тәйімін саған түн түрді өмірі үттен باهاین تر دن هست من تو وقت. اوه ایبلی اینجی. بله بهت کنید تا هر بیتی. بله شما بهتره نگه کت هر جانجی. بله این ادر بهتره ام بله جان. ادر بهتره. وشانه ادر دکتر کت تان بهتره نگه دکتر کت تانجی. آنو کرد که ماستر دوون خسای دوون. نبیم من چاره آنیلو را باور بولن.
هرداخن ترهنه اتو سنه بو اركولولاخ بلغن كرختيلا بودر الله اولانن من كتا كتا جون بولوم توغ جان هاشو يكشتي بودر جب كبغس ريكلام نتاق تبو كانتن ويبان بلوبسكاي جب انيكي بلانر تونن سهرگه يخبر اونن خانا دا راتما Эсэ тэгүр нэрэнэргэ күндө телевизнэ көрөчүлөр онда бары радио эстэчилэр эфирге бу эхиги тайм аут партины бирини көрө истэ олрогот. Бүгүн биха дүгүн жолдорун хатта тэгүрлэх кыйлага уйбан бүлүскэ аудиторлар биге кепсе телевизгер эхи кытты кытын сөп 32006 32116 телефондарынан эрэнгит бегат итилэр кытын бире кытын сөп. Сөп маннатын элбах па итилэр килетер оллар онун туук тебиттер. Otun bu uyban beyin salgı bulanların kepsatın diye bitti. Onun otun halgı kıttar do diye bitti. Baran ona italları bit. Dıgının YouTube'a kıttar do. Onun otun kandı körünlerine bir kişi çırtın hacer. Ol uyutuğa pek yapın ne kuratçı bit kıttı her. İsteye kayın. Alo. Merhabalar on. Merhabalar on. Kandı dedi. Bu cekuske kuratta nereye bit? Bu yılgı hıllağa kitinçe 16 hıllağa ıhıqa camut uyban beliruskı körümüt. Күрдәгән астымыпыт. Оны кинеха бу бәрит сулбутын ана багаһана абыт не тектим багара бу саха спордун саха көрүңнәрен сайын мәрәһиҗәр. Үшүе көрүңнә, үшүе саналах, саха олаттырыгар, саха эдерәтчәтәгәр туох якыһыбы. Премьер булар ки, холовур булар ки иде. Мен багара бу кинеха кытанык дөрөвене. Уна хетинник ылымытылын китерен. Тиягар дылы тиеттерген, отын олоғынан абыт, олоғынан атаға декені спортка. Анну. Ген бағана абыт. Аха, нашу. Оқа мақты. Эссі бір етігіні істебет. Алу. Марабын, бабы. Алу, дұрабыларын қатта әлі дегетей? Уз алдан. А, дәрі етігін. Алу, дұрабыларын. Истен орағыт. Саңара неген? Хақайыра бардыстан олар? Уйбантан, уйтемеді бастатан тұран, уйбаны ялдалибіп, сасақа селін мастар дейтін бұ аңды үдігі нағашөйдік тарғата сөлдерлардан бей астына бұд. Оның олағына бастықы ба пұрғым олағын әте, әте, Америка бағы кәнді жа бастауынан жа бұ мастар дейті, Донской казактар албыттар, казактар албыттар деген сұрақ бары нәң санан. Оны бұл мастарды жетігер, мастарды жетігер бұл пейгер ас жетігер аңдой дұттан сұрақ дек құрғы бей. Аңдой дұ федерация жетігер? Не? Мастарды жетін пейгер ас жетігер аңдой дұттан қаз гол жағашты бары деген. Сәп. Интересный етін мақтал. Бері? Басты вопрос бұд... Донской казактары. Донской казактары. Еті бацапқы көлінде еңдер. Ені олар... Әлбәқ білім мастадығы қайдан еті көрігі көрдік. Әлбәқ жан бәйлерін өттілері тарда әділдар. Қолған үшчілер әме бейеме тарда әдіп бүттілер. Білін кергістерге бар, таяқтарды еген. Қолғыр әлбәқ көрін дойды оны нұроттар. Бәлерін өттілері тарда әді. Сетім не әтілдір? Мастадығы үндәқ үнекілің әді әме білетен көрілі бұғылақ, оны тирағаран бәлерін тоқтарын сетім не әтілдір. Оны олар бұ Андойду Федерацияты ұлынан тұрар бұ мастадығы та именно мастарайсілін бұ хақы әріттен. Түрі тақы өт, сайдан тақы өт көрін бұғытын. Тоқ-тоқ та хитер тоқ-бұт та оқ, білейін бұл көғір барды бейе қыба. Онны бұлға. Антон, кеспет тұқсен? Андай де федерация тер, қас дөйді келеді? Андай де федерация тер, дөйдіңтен таққа дөйді ба. Онны ке. Антон, анал федерациялар қан дөйдіге тәрілі бұтай мастар дейдің федерация? Қолғыра, білейін бұллар, бұл аспет чемпионат мира 32 дөйді күттіңді. Өсі дұғаны кирен бағылақтар бағылыр, оны біле сұлата ұйтылдар Международ Федерация Конгрегер, оны әбі бұғарына, өпсі сөбәнен ұлалыр Федерацияға, член бұғытына. Сөп, дәрі өттен әлбәқ кейде әмбіл аңын білерінлер.
Халгы кыттаган ду, былырынкы кыттан, былырынкы кыттан бара сөйбүт тара ди. Ан холора чөдөнчөн болду дедин ди. Буйук чөдөн мутулан да былырын де кыттан эдер болот тара кетти. Өр токтоп бул кенде ди. Касыл токтамарын. Э, төпөш төтсүл токтодом ди. 12 жылдан токтамарын, 16га келем мен курок тебин. Мм. Кайдага бити бен ханаган. Токтоп мүк келген. Эдер кайдага биттер. Хүдда шуй курок тагы. Осенен дигин осенен дигинге кеттер ден. Мега бабер нашойло. Кейин. Дойян дегенде. Ата эдер отур, та хайдер отатын дигин анютун бай харак бутуга кара жебит. Сыллата кара бит. Тахым иддани хер. Олатта билемнере. Тупсани хер. Бугылара тахалара да тупсани хер. Олура. Онны билинте ат бордак бол бута нашой. Анбордах болан биле барта тең байлау отта кирен күрөктөйүнү сытыр катадылар. Көнкө тең киси болор. Аны көрөргө көрөнгөн тренер бол. Көрөчү. Шеп оннутан халгы кыттын да эң доктор деп эң бир ачы бар, экретажын көрөчүлөр. Аны все эң көрөктөр адо. Түркия. Дигин аны тантан бага бага хам бу. Эсе де кыттык бу дем бем ханалах бу. Хлорын бем директор отрым катталар бигге директорлар отрым. Аны эне ме кайдар устуктар да хлора бен же директин хлора же катталар. Арбаан тохтахан же спортивный клуб да хан батур денде. Олонно ким нах это Игорь Пилипов директор, эс ким нах директорлар билдерден. Алексей Козлов эти блин катар ден Николай Матананов. Нагависен Джулуз, Борис Степанов, Николай Пасимов, Мастер Тандыга, он эти многоворьями каталар, Эдер Уоттер. Да, Эдер Уолл Эдбах. Рустам Кисафон Табар. Кисафон Табар. Ошан, дюрты-дюрты, ожу жан дюрты кисам ба. Ну, хал, урук бэм, Хоготон жирктен хартам ди. Со хоготон он билен халура уоттар жирктен килер кыйыктар багарау халура. Уны кире мен эти курук тавин ди. Энне мяха халура трене бүгүн спортсмен бүгүн тави. Кайдар аны дикти бай. Кыйыктар бага баппын уотта бун. Но хем бик кисек мен эми барам. Каян төлгө кире мараң. Икарика тежан. Эти түр гыркан. Ата багатнын бу дүгүн аныты кыттар бага баам булай. Ака бу билген шөй турук кадер кемге кытта калык барабын. Ал булдын туругум мандык билине така көтөтүү мел бага бап булурдын мел тогата ди. Мен беле тихпин барым. Уну күрөктөйм ала когота. Ал бак кемге тогуна хүлбегилени Түйрәмен бисылыга хүбе килен түйр бит. Нәрбә. Әнтем эме оксулах булды дим. Яхным оннун булды дия кай бири. Агон хатта. Агон хатта ди. Агон хатта агон ага сенник хеде. Мен билем чапчыга курдук кайдар. Дәрәбә яха эсе бир ыйты кидә истехайнара. Алло. Алло. Адора булырын кантан ридик ди. Бу кораттан әлеби. А то те багахана авна терно ты крик и то да. Те ба тур клубка хайда касса старттан улалар иде. Дере. Ба тур клубка хайда кирелер оны касса старттан. То качакта. А ба тур клуб. Дараларын дюкуска кораттан арябин. Ага, итти бит айтып итиген. Уйбан итти. Ба тур ден итан. Ба тур ден клубка хлора касса старттан улалар улагаты оны багаханам де мандык те Сеп-сеп, саңара нехин? Тоқтен, мен осында маңыз ден тоқа бапрос кәті әргіна бұн. Осында ке бігі хақа спортсменар бұд, чемпионар бұд. Кеге бұғытынан осынан бұл характердарын, кеге бұғытынан бұғылар майқылары өрі тұтылуақ тақтияғыны бұд. Тоғы жетаққа білген отын арас жон бар болылар бұд. Тоқылы бұра арас бұғы майқы таққа тұрар. Оны бастатында бұй ван Белуевске күдік күдік олық саққа кейті бұл саққа сарына жемін мен кінеға сүгіребін. Мені ұлыста тұрамын бейді кәсіптер үдді ұшуды кәсеттен кейіні күтті үдді ұласты болдақтық сұхынан. Бұл маңы жон мұтын өрі тұтық бұдыңнады. Ол оны спортсменні қабарлары ренгері яқынады. Бағы баларын. Мақтал. Bu Batur klubçen bu modun spor kompleks bağlamanca aratna spor nesnanı körüngdürün kiyinin iğnen ba.
Инне болар мен совместиться бына тренерне үлүлүйүн. Уну бу много говоря, он на мастер дейтер. Директивин. Инне болар халура билген группа бар, биентен така ул бар. А улин халура качагында ох, качак болар бу састарлар бар, билген болом мен онус онус 11 класс, хама кечаут онус онус кластер, улаттар онус студенттер балдар. Неге ляха студент кирүн анда төлөбүр дактуу. Ох, мен билейін, мұдыңғы үлілерім бұғыдың ақылғыра төлі бірі қоқ. Төлі бірі қоқ дейді, наға жоу әйтті? Білінге үй ағандығы әдәқ-әдәқ көсті болып. Сәйіп, оннаттан бағыл ақтар, дүгінен нютуыр күтті қатын бағыр бұл қатын, бәрі бір нүйіскенге кәрінгі дұрақтарын, мұдыңғы бор босқа дейін, өсі бүйді тоғылан дейін. Сәйіп, оннаттан бәрі мей бұландар ғын, дүгінгі бағыр күтті қатын сәп дейін, оннаттан қапсаға кілі... Дүгінгі бүлін отбор бар дейін, отборышында балар, ол отборышына аз бір күттір. Анағайын дүгінгі керерге білейін еккен бұрышына ағықына. Онтан, әтті түгілі ақ қайыл ақы туалып туа үлгөтейін деп күдіған. Үлгөтеуін бұлырын туғанын тұрауын. Бұлырын қолғыра отбора қоқ кейбедім. Анна, әме саналар арастас бұттыра. Онтан бұйыл бұрышына астақ бұнара кейді қақта. Бұлырын қуаны орты кетті Маска кис болдым. Оның түн түрді өсіген. Оққа түрді өс, таасқа түрді өс. Сүйрі бәр мәлім бідім жа. Сүйрі бәр 11 іс болды. Ұрыт хамайтын дұғайды. Саққағындағыны нүк үлбедәм. Састыл бұда ұлы оның тұқ. Жарық кететі оғыттан, оның күріқті оғытты. Бұйаға сөз бір күрәчіп Алло. Алло. Нұрава, Лорон, қантай әлі дегетей? Нұрава, бұл мән қалыстан бүдіріп жән мен. Айтығы. Тоқ, ден өйті берәр. Нәте, ұлбан бүлі үшкәй Америка баран кәлі. Онына допин контроль енші ағыр қыддық үлілі сүптілерей. Онына бұл бәйбі тақауы тәрігер болы чемпионаттарғы допин контроль енген осының барды ол. Допинг контроль ден халуру бияка мен хакайрига холохух халуру. Эти блин мастер дейтен андай дута хамар гита жабут Россия да хамар гита жабут. Инеме допинг контроль кирелик. Не кирелик ти? Кирелик. Эти да бах халуру качине убе качине эриер. Оларен маннек бе федерация бухар итнан халуру. Бен мені допинг контроль бұл анал қанны кәрі қолу допингі білген запрещенный препаратқа барыда керінді. Онды кейбі. Араны мачиклонный дәуіт болын, фурацемид, бұл кофеиннар барыда керіл. Комплевит та кейбітті? Комплевит, комплевитка бар, мені составыға бар тоқта кейбіттір. Оны істақына мен тұтылған қолуыра допингі. Әне қолуыра допинг дейіне барытың бейт туынан өйдәу әккеніне қолуыра анаболиктар, енде маларды, стероидтар, анаболистика стероидтар. Әне қолуыра жолан енділерттен маңы талан бұға таланыланың қолуыра қатша құрдық федерациянан бұғарыңынан кейкілдерен өп дейханы Әне қаятады оны келдірей қадияны ұн, алғыра бұл мастарды етігер. Әме керен әді, Арасия тағымығар, Андай дұ тағымығар. Онтан қайрия мекерен. Әте, американистерің ең оның допинің нәңі дейлі бұла? Үші дұрғы, үші дұрғы бұл бақын бұла мәлі дәртінің әнде? Антон, допин сетін әрі үлі түшпәк, үлі түшпәк ұлайын. Жарықтан әме білде қайып. Олар ән қолғыр өте, әте спорт бейді, роджон бұтыялар әме бұ допинде, ол спорт бейді, протеин сир болары бұге, әте түгір допин хейді. Допинден осы әтілді, тұқталар әне. Тікті ба қолғыр өттар әме күннері-түннері жарықтан алдар. Әнелерін, біремелерін, дұруы елін берін тұрын жарықтан. Бі қалып көған көбе әмесі. Онды көбе, әмәп кәтан. Сөй, бейға сөй бір көрәтші бір стәчімі кітті әр істей қайын. Алло? Алло, үті өгініне. Үті өгініне, дәрі? Қолықтан әрі бұна қына тегіп. Ұйбан де бұл, Америка баран күрақтайыны көрән істен кәлбі кейде күрақтайшыларын барыларын әғ
مقتل ها بورنا والله انا بيغنا متبور ميخي كام عليك هي تقبطنا نرجو شوي هلاياتي بولنغنا تنتقان بران جونغن الجهر التاني انا نمي اين توس بيغن دروب ينو وانا وهنا يلا والله غرامة هبتية أنا والله أنا ما نك أتيلاف إنه نجوي بام بين توقتي هنيفن بلغلر تي أنا والله أنا تاسك توتة تي توتو مرجين ماستر ده تا عندي أنا تي كره تأكدتي بلي دهن آنيو تديننا أنا والله من ما نك أتيلاف إنه تي خلبرة أما أبغى تجار بلغر كره تهلر جار تي قطر تا Это хурда чуй была. Ини уллар холбуро бу аспут хайын Дмитрий Владимир Яковлевич Шарин маңала солатыгар ыгыхтарен турар басай каниларга аниларга ден күрөктах. Ол онны ти эппит эти тугун багананы маха хирге батыраннан келдирин аны келдирен эме күрөктаннар бите. Аны уллар эти таһы билигара ханы маңнуга эринен барын өрөкөтө күйүнү. Әтәрді, әтәр болға. Әнні күріғы әме қылғыры дүстіяға бейс сағас әме таас көті өйті көп бұтығыр оның Антоли Байышыпта, Евгений Ивановта оның әме сүйінілері әрінен маран тағы көті оған, ұларған тағы көті оған тұрандақты. Анын тұн әйті бейі қылғыры әне дүгін оған өтвер әйтек механава көйен кері көх Оны күрек бұғытынан еқа, жа? Күрек бұғытынан бұ ұғықта кәмінелергер, или араны бұрағыниктар бұ түмсүйлер кәмінелергер, енді күректер үйтігі қойып. Сөп-сөп. Омтан жа, ән бұ туыққары ол баққа, дүгінің үшкерер бұл баққа, бұ мастер дүйтігі ғар қапсаға екеме көттіған, жа, хетігілі ақтықте. Оны қас спорт мастер әтігінен? Осынан төт спорт мастера деген ағыллар. Қайынғарға барды? Қайынғарын мария маңық тоқ осы. Сағайырын мастера? Сағайырын мастера білген хоқ оның. Оның хоқ де? Тоғыны сылыға некері әдеуді бұл қайынғарын маңына қайынғарға спорт мастерінің әрәйінде. Ол көңі олында қапсаммын республика 100 километрінгі бастамын мен әрджонға. Толырын тұрырды ақпын. Қанихар бар, мастер дейді бар? Мастер дейді қапсағай оны Мұнагабори. Мұнагабори. Насынаны Мұнагабори дегенге мен үсірі кейілан тұрыр. Николай Дияконов, Василий Иванов. Оны менер. Ол бәнтәме көрін, насынаны Мұнагабори деген білін көрін хоқ. Оны спорт норматив еңірелді бәт қолып. Оннартан қапсай, мастер дейтігер білеген МСТ лақтығытта жаған екі бұдевкен алынды. Әрджан нұрға онына бітірендерге де? Еті қандал бұқыны? Құл бұрғанға, ұсалданға республика чемпионатығар дәкін атына. Күсті дәкін атына онына бұдевкалар аңын мұттыр, манчарығы барыға. Оны ұлығым чеген көміскен бітірендерге 15 келіға. Кейсәмін яғыма бастамын ұлыспа бұдевка қалбызым. Он на тете ики путевка ден тете тугой дадим бала тете Россия путевка. Россия путевка. Россия болар бу мусуста басты күнүгер, басты икис күннөрүгер долгопрудная коробка Подмосковья Россия чемпионаты болухта. Ол онна бу Арман Дмитриев биригер турнир ыдылар Россияскай. Ол онна барам мен үч месте үчүгө кит биттенге Россия путевкалар. Ол онна үчүгө кирем мен путевкалан турам. Оны Россия күтті бір апта ақпын, тоғын келі. Үші әкі ұлған құрақтығы күттір өкінде? Білейін болар бұ нәделі ұмыды қапсаға егір. Кесекті ақпын, ол қанттан кәлер нәделі дейір. Петр Алексеев көме, оның дүмін салдан тұғы қаманды тұғы керен. Тоғын келі бітір әнденге қапсайдықты ақпын. Онтан кәләгі ол Россия бар. Бары түр күйтші. Оның де қапсағай ғаң әтшелер бары де ұйбан бірлімскәй көрігі әліғыт де түрімфқа болар де? Екенлері түрімфқа болар. Аға, аға, аға. Оның түн, өте, өрей әйттім, ұсалдан чейін көміскі күнде, ұрыққаларға жүкіз кәйттен кесердің де? Ұрыққаларға жүкіз көрі
Бұйылғы болырман чараған етуар әндай дуын ұсалдан чараған. Және әжуе де. Бары ұсалдан әрде худе вер біттірі болу, онда жә, өйбән білі өскәй жә, манчарға көрерділер, онда ға жалар бұла, бейді дұлай қысырлар. Кілкес рекламы тоқты бұл кәнеттен кәпсетті бітін салғық бұд. Ярышы түгіл, өрендергі үкінді радинан істәтчілер, оны телевизиондан көрәтчілер, егі таймаңыз, партийны бейдіні көрі, істелір оғуд, бейгі ағасы фергерліуіт, бүгін ғыл жіппіт, ойбан бүлліп сүкәй. Де, бұ аныскі ғой, кәлер ғой, оған бәс чығылатығар, чемпион кубаға дейін, бұ Иван бүлліп сүкәй атынан ұлаханнаға күріқтегі бұл ары тұрар, мұнығы бұрияға, олынна де, Олону же ол тугунам сиһили бидә бергән уйбан бәйтә кепсиягә, хәдә булган акты барыры, ким кыттары, бирис бирис турда җирә. Мусастар 15 күнегәр, бу бул рыны тылы ут, осыннан тә дүстә гөлен тыллар. Дүстә гөлен. Бастыгытын бидә дилам, бурны һәмәмәмәбез. Илаһаклан тәрибидә, ул курага булар әдәбдер гыпып. Ол булар борогынга Әкеті әппетің өді кетен чуған екі ақсын негі өмді. Ол кәнттен манна мұдын тәрі етінен стадионға, Туймады стадионға сайын ұтылдан тұрар. Әме қатча қоғаты ұнна. Ол кәнне кетен чуған беске триумфқа. Баға ғы дюжаны дүлдері ұлы, ағыс кеге күттілақ бі күнді ақ құрық. Болан аспыда. Онтан бұйылғы күрек әме ол ұжы күрдік, аспыттаңы күрек күрдік, ағыс бастың дегеттер айдылақ бе спортсменіне бұл күтті ұқтары. Ол күрдік бұл үйінгі үндігін аңетін көйіла Игор Филиппов, Алексей Козлов, Алексей Кутуков, Антон Тайтонов, Дулыстан Агавицын, Николай Матананов. Он... Білінгі тұрғынан әтті спортсмен білден тұр. Кәкке бір ішінен бұ Артем Варданян, Памайоғын, Кайын Кытыны Бат, Любомир Николаев әме, Кайын әші Иланнар, Кайын Кытуапуттен білдер біттірі. Оны тәңі Петр Старостен әме күріқтеге бәлемім хететі ұқтен күріқтегі тақы астанына. Оның Ақсыз кеге кем боларын, әрбай толқыдан барын, бұл спор екөте, екөте қағыт нүңі интернет ғалсаванен ұруқа дейін. Толқыға керен, төт, білі, әдір оғатты, тәң бау оғатты балыр, оның кемері жорбатан ұлан кәбігеріме, қайдары олу дейім санаттан алай тұрамыд. Бұл төт олу ғалсаванен әкелдер төт. Анна, кона sportyekutia.ru сайтқа келгенде, қосты қатын сап, жаким бұл ақсыз кейінен де келген бұл чемпион кубогын бұл жарап еді. Оны да еге бара. Көріңдер олар емі дігін аңыдың күрдік, хәтті көріңдер, тасан нұғар күл болар, күмақта күл, бары тәңге оралдар. Сүйрі 300 метр, сүйрі оңан үті дігінгі 5-ті тарап болақ бұдына білеген біреме біле ғығым хоғыс болан үшті әттіраудды. Мастар дейді олар олимпийскі система, но туравы жоннар учрежительный дақтар. Бәуелін күтті кеселдер, меселерін бағарсалдар. Қапсағы мен ұнығы. Тұтым әргейл болар 2 минут аға барар. Онына түсті үліс. Начу әйде. Түс попыткала. Болар хәрі білім білдерікті? Болар хәрі барылан триумфқа. Түрінгі ол ауыл ұшы бұл. Сәп бейіға әрен тейділер, істей қайын. Алло. Алло, өте күніне? Өте күніне. Қантан әрен дегетей? Бұл ұсалдамтан әре бәт. Бейді дәділақтар. Жәрі? Мен ұйбантын тарғына бұн. Әдір ол аттар бұлланы туғары энергетиктен ұлан әлілер бұтта парашок еген. Тоқты бұртыты оқ мастыры әбінерге ең дейлер, жаны те ұйбантын еті арғынырын. Әнді әдім аға. Бұрты ең әдір де? Әді спортивны питаниені әдір. Әнді арасты ақты қолуыра. Протеин бар, гейнер бар, бұса бар, аминокислоты бар, притренниктен бар, бұры арасты, де? Креатинден бар. Әнді қолуыра кейі жарғыттан әме тұлықта қолуыра кемері ұяғын әбінен бағарар.
кемере ырган багара инне холуру интен салайтаран ки ер булайды уну мындык ине разы келлемере онук ону истемере үчөй болобун дем отагат инне эден жон сыстыралар мен сана бар бу олох ыргахан жарыкка жер организмна каян восстановить побат булхан нагрузка хаджан спортсмены я да чоген яга көмө күйс көмө бул ата гонтойти он неделя ките келен директор жонго кылура аякта хаджан жонго улхан туга ок туга та ок эне хим бир организмдер хим бир сайган төтүрү таара кылура онтой эби нагрузка болор бергер бергер нагрузка болор хим бир хим бир туга та ок организм он толорула он он билогун бар ул топта аминаларын барла неделя ага деген кете жертин жандар он тоо билип ап эти дилдер де тоо билип ап протеини бай гылып эстим дилер он эти ой бана пен курдук олох токтолуп жертин хаяхана да же ша бидер тура түмүк тах болан ша бияга ше ориенти дилер исте хаян алло алло дара болору дара болору кантан эле дигитей боги абидиттан эле рахат да жара туа эти Мата дүйсөр хавакки кытынан эрет я. Оно бабуакка надо дия мен яханы бол. Осы мене ке калыбак турганды алба тутпай. Ала маста бана эр но сонолор да мен усиде ната балла. Мен итени тохтыян эрин узбат. Ата урук биле мастарды ита урук браулор элигине. Тутуган кеселдер эти вот да. Эмелерин өндөпөттөр, иңнери түспөттөр. Утарыта да дам алыр. Хамуронна тарбакта хикаярм. Огантан бравуллар ян, багын сылагы бравуллар, камсаан кирен бу приёмнар оңланнар. Маспат болин сайнай. Хамуронтан окей тутан баатар ба. Кыхта хи тутан баатар аны кенеттен бэп болла хаян тардыңлыктахым. Антан тардан кыян бабла алта эмметок. Хамурон Үрдәк олинтон инне арахна приёмнер айылдылар. Кулгура жону каярлы кулу тутан барахтан жону каярлы. Стойка ген приём айылдан турар. Ол ону туган алла кулгура. Аны теме индивидуальный аны соперникин көрөнгөн эмелелейм. Ой бант көңүл түсүнү тэ сен араганы. Тэ аны кетен көрөгөнү. Көңүл түстүүнөтөн фүрдө хаңарабын тоожетенген мен бэм улум терапевт улум мен хатта да хурип бидиме спортик уже улун баштап деп айтты дальний восток айтты аям было лишкенден блин орган с класской юрнайды фүрдөнө жавот түстүүнөтөн амеданын тынан алыр ут начуй оны тэ баната тех марабын бу суббота баскыгына өрө бүлкүндөргө 10 аксыз 19 күндөргө сунтарга тар Николай Николаев Тарский керегер бүтүн республикадагы чемпионат этилдер онда же хамандын ким бастыра же билген хам хытыр хакап сыйла болду ким бастыра билдебет ондан же бартын сахара айтындагы эхиге истиякатын сөп кие бестен сеттага дылы беге күнаксын кепсиях бет бу эфирге онда сотовый себе олос мертак тетилер онан же радиен үнгө биле хатын сеп онан же күнае мен кие бетнисе кие херебит мүгүн агыс часка ме херебит мүгүн кепсиягым онтон субботага онда баскы гыняга 5 частын сөтү күн хатын 5 частын хагалам мен финалдары кепсиягым онан сахара дингте бирге болун сеп онтон уйбан туат буылгы баланыгын билдебет де онан холовара бу эгин сенарайчыларга спорту таптаачыларга туу бен багарын этей тон хам жанугар бу спорту эрги үйү жер интриги жер жоңда улахан мактабы милдери кым багарабын кылуура спорт бу көрөчүлях ыдачылах булатынах олен бу спорту хаңарайчыла чоолоктог чоолого пропагандалы жер жоңго барган мактабын тендебин уна Дрой болун, жолак болун, иллях, айлях болук кайден ыңрабын. Наш ойтылдар, онтон уйбан бии ыңрыбыдын ылынан келбеккер, айнеха барга мактал, онуты бу саха спорда хайдарын туугар, үлүлүй хиджергер, айнеха бии исүрөк биттен мактанабыт, бу ылдачылар артарыттан,
он оттон журналистка да чуй менеджер балларга би манды кунда агас ки кошер кеседе он те яха улагар даганы спортка даганы тустолохор үдүктердүк ситилери багарабат сада тебен биге судебте бүгүн кенеге деттата дүгүн нүлөрүн сетте де гүлла кыйлага уйбан бүлүскай аныскы чаперге центрине үдүктерин үрөк бой анан каш чапер аксын көрүп бакка тайм аут берини күнүс 2 жастан көрүн көтүтмен оны таныскы эфидеге